295-нчи гьадис. عن أبي هريرة رضي الله عنه سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхаммаргъа соралды: «ما أكثر ما يدخل الجنة؟» قال: «تقوى الله وحسن الخلق». Алда гетмеде гетди бу гьадис. Лап женнетге кёп гийиреген зат не затдыр деп сорагъанда, Аллагьдан къоркъмакъ ва асил къылыкъ. «وما أكثر ما يدخل النار؟» Жагьаннамгъа гийиреген лап кёп зат не зат дегенде, «أجوفان الفم والفرج», авзу да адамны авраты деп айтды. 296-нчы гьадис. عن نواس بن سمعان الأنصاري رضي الله عنه أنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن البر والإثم. Яхшы зат не затдыр, гюнагь зат не затдыр деп сорагъан заманда, шолай гелип сорады. Не зат яхшы, къысгъача сюе бар затдан. قال, Пайхаммар айтды: «البر حسن الخلق», яхшы зат асил къылыкъ. Гёремисиз? «والإثم ما حاك في نفسك», гюнагь шо сени нафсингде бираз, я, хашыйгъан зат, юрегинг сюймей этеген затынгны. «وكرهت أن يطلع عليه الناس», инсанлар гёргенни сюймейсен деп айта. Шо зат гюнагь зат деген. Бир де бирев айтмаса да, адамлардан яшыртгъын этеген затынг, юрегинге де, неге юрегингни, нафсингни шо тирнейгенни зат деп айта. Неге тюгюл эсе адам, муъмин адам, таза адам. Таза адам яхшы затны эте буса, нафси шат бола, эркин бола. Яман затны эте буса, инсанны Аллагь шолай таза кюйде яратгъан. Шондан бир уяла, тартына. Гьатта мишик буса да, жанларда да бар шо зат. Сен этни берсенг, шо ерде ашай о. А столдан алып къачса, о ону къачып башгъа ерде ашай. Гьатта жанларда да бар. Яман затны этгенни биле. О саялы, ола, мен билмей эдим шо яман зат экенин деп айтса, инсан тюз тюгюл. Инсан биле яман зат экенин. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Яхшы затны таза нафсибизден билип, шогъар гёре амал этмеге. Яман затдан Аллагь сакъласын барыбызны да. Амин, амин. والحمد لله رب العالمين.